Pwy bu fy man dyblu'r gan? Pwy bu fy man cyfeilio? Hyn a lawon gwalia lan. Pwy bu fy man hadrodd darnau? A wel beir feint y fiaini. Pwy bu fy man cyfansofi? Yn ôl dyfod braint a bri. Pwy bu fy man darllen penod? Pwy bu fy man dwedid gair? Pwy bu fy man hefelynu ac yn sôn am faban mair? Pwy bu fy man y sefau? Pwy bu fy gadair fawr? Pwy bu fy man gorfolefi gyda chen a dwyr awr? Pwy bu fy man torri'r bara? Pwy bu fy man rhannu gwyn? Pwy bu fy man hedi feiriol? Ger bron Duw yn plygu glin. Pwy bu fy man mewn camlynedd? Byddwn ninnau yn y nef. Ond bu ffrindiau newydd Iesu, y mae sôn amdano ef. Chwarae deg I Griff. Mae Griff wedi bod yn ystod y blwyddyn cefan efo ni yn y wladfa yn trafeilio I Ysgel y Trefelyn a wedi'n gweithio efo myfyrwyr yr ysgolion I gyd. Diolch i'r Gymdeithas Cymru Ariannu'n, mae 'na Richard Arwel